Joshua a lian 8. Ai kilakna le suksiatna. Tua ciangin Topa in Joshua kiangah, "Lau kei inla lungkia kei in. Galkap khempeuh nang kiangah la inla kithawi in, Ai ah paito in. Nangma khut sungah Ai kumpipa le a mite, a khuapi le a leitang kong piak khitna thei in. Jericho le a kumpipa tungah na bawl bangin Ai le a kumpipa tungah na bawl ding a, a van kinusiate le a ganhingte bek note adingin na la ding uh hi. A khuapi nungah a khuapi a sim dingin na buk sim ding uh hi," a ci hi. Tua ahi ciangin Joshua le galkap khempeuh Ai ah a paito dingin kipan uh hi. Joshua in a tha kicing mi thahat 30,000 teel a, zanin tua mite a sawlkhia hi. Amah in amaute thu pia a, "En un, tua khuapi a sim dingin a nungah na buk sim ding uh a, khuapi panin gamlapi ah na pai kei ding uh hi. Ahi hangin a kigingsa in na om ding uh a, tua ciangin keimah le kei tawh a om mite khempeuh in khuapi kong naih ding uh hi. A masa bangin kote a do dingin hong kuankhiat uh ciangin amaute mai-ah kote ka na taikhem ding uh hi. Khuapi panin amaute hong paikhiat khit uh matengin kote hong delh ding uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute in a masa a bangin eite mai-ah amaute tai uh hi, ci ding uh hi. Tua ahi ciangin amaute kiang panin ko ka tai ding uh hi. Tua ciangin na buk simna panun note na kipan ding uh a, khuapi na la ding uh hi. Bang hang hiam cihleh Topa na Pasian un note khut sungah hong pia ding hi. Khuapi na lak khit uh ciangin Topa hong sawlna bangin hihin mei tawh khuapi na hal ding uh hi. Note thu kong piak khitna thei un," a ci hi. Tua ahi ciangin Joshua in amaute a sawlkhia hi. A buk sim nading uh munah amaute pai-in Ai nitumna lam Bethel le Ai kikalah pang uh a, ahi hangin tua zanin giahphual a mite lakah Joshua om lai hi. Zingsangin Joshua thobahin mite sam a, mite mai-ah Israel upate tawh Ai ah a paito uh hi. Amah tawh a om galkap khempeuh paito uh a, khuapi mainaihin Ai leilu lampangah phualsat uh a, Ai le amaute kikalah lui hawm khat om hi. Tua ciangin amah in mi 5,000 bang paipihin khuapi nitumna lam Bethel le Ai kikalah a buk sim dingin a koih hi. Tua ahi ciangin galkapte khuapi leilu lamah a phualpi le khuapi nitumna lamah a nungdalte a koih uh hi. Ahi hangin tua zanin Joshua kuam sungah a om hi. Ai kumpipa in hih thu a theih ciangin amah le tua khuapi mi khempeuh Israelte a do dingin manlangin kithawi-in Arabah lam paisukna ah zingtungin a kuankhia uh hi. Ahi hangin khuapi nungah amah a buksim a om lam thei lo hi. Tua ciangin amau mai-ah Joshua le Israelte khempeuh kilelsak khem uh a, gamlak lamah a tai uh hi. Tua ahi ciangin khuapi sunga om mi khempeuhte amau a delh dingin kikaikhawm uh a, Joshua a delh uh ciangin amaute khuapi panin a kihemkhia ahi hi. Ai khuasung pan Israelte a delh lo pasal khat beek om lo uh a, khuapi kong honsa-in nusia-in Israelte a delh uh hi. Tua ciangin Topa in Joshua kiangah, "Na khut sunga om teipi Ai lamah zan in, bang hang hiam cihleh na khut sungah tua khuapi kong pia ding hi," a ci hi. Tua ciangin Joshua in a khut sunga om teipi khuapi lamah a zan hi. Tua ciangin a buksimte diangkhia pah uh a, amah in a khut a zan khit phetin amaute tai-in khuapi sungah lut uh a, khuapi lai-in manlangin a hal uh hi. Ai mite in a nung et kik uh ciangin khuapi meikhu vanah a kahto a mu uh hi. A nung a mai koimah ah tai thei lo uh hi. Bang hang hiam cihleh gamlak lamah tai-in a kilelsak khemte in amau a delhte lamah hong kihei-in lehdelh kik uh hi. A buksimte in khuapi a lak khitna le khuapi meikhu a kahtohna Joshua le Israel khempeuh in a muh uh ciangin amaute kihei kikin Ai mite vatgawp uh hi. Tua ciangin Ai khuamite a do dingin khuapi panin Israel dangte hong kuankhia uh hi. Tua ahi ciangin Israelte kikalah amaute om uh a, pawlkhat hih lamah, pawlkhat khua lamah om ahih manin a suakta khat zong a om lo dongin Israel-te in amaute a bat mai uh hi. Ahi hangin amaute in Ai kumpipa hing matin Joshua kiangah a paipih uh hi. Amaute in a delhna gamlakah Ai khuami khempeuh thatin, amaute khempeuh a bei dongin namsau tawh a that uh a man khit uh ciangin Israel-te khempeuh Ai-ah paikikin Ai khuami a om laite namsau tawh a vatgawp uh hi. Tua ni-in a si Ai mi khempeuh numei le pasal a vekpi in 12,000 ahi hi. Bang hang hiam cihleh Ai khuami khempeuh a suksiat mang khit matengin amah in a teipi a zanna khutdok kik lo hi. Amah in Joshua a thupiak Topa thugenna bangin Israel-te in ganhing le khuapi sunga van a kinusiate bek a la uh hi. Tua ahi ciangin Joshua in Ai hal a, tuni donga a om mah bangin ninkhol napi khatin piangsak den hi. Tua ciangin amah in nitak lam mateng sing khat tungah Ai kumpipa a khai hi. Ni a tum ciangin Joshua in thu pia a, amaute in sing tung panin a luang lasukin khuapi kulh kongpi lutna ah pai uh a, a tungah suang tumlompi ciang uh a, tuni dongin tua suang cian om lai hi. Ebal mual tunga a kigelh thukham. Tua ciangin Joshua in Moses thukham laibu sungah a kisek lo suangte tawh a kibawl biakna tau, kuamah in a tungah sik na zat a lik loh ci-in a kigelh mah bangin, Topa nasem Moses in Israel mite a thupiakna bangin Topa Israel mite Pasian adingin Ebal mual tungah biakna tau khat a bawl hi. Tua ciangin amaute in tua tungah Topa adingin meihal biaknate pia-in thunuama biaknate a go uh hi. Tua laimun Israel mite omna ah Moses in a gelhsa a thukhamte tua suangte tungah a gelh hi. Tua ciangin Israel mite in thupha a ngah theih nadingun Topa nasem Moses in a thupiaksa bangin Israel mite khempeuh pemtai hitaleh, tualsuak hitaleh, a upate le a uliante le a thukhente uh tawh Topa thuciamna singkuang a pua Levi siampite mai, thuciamna singkuang langkhat, Gerizim mual mailamah mi a lang, Ebal mual mailamah mi a lang a ding uh hi. Tua khit ciangin amah in thukham laibu sunga kigelh bangbangin thukham kammal khempeuh thupha le samsiatnate a sim hi. Moses in a thupiak kammalte khempeuh Israel mihonpite, numeite le amaute laka a teng pemtate mai-ah Joshua in a sim loh khat zong om lo hi.